Manipur Dairy Brand ki makada sangom amasung sangom gi pothok puthokduna state asigi dairy sector de hianna saukuna ba thabak paikale haina National Dairy Development Board ki chairman Dr. Mine Sahana haikre ngasi su miyam isaw gi awaba mayuk nari MLA sing yauna thingbadagi turel kaiba ayamba mafam thingba ngamle amasung ISTV da sandok liba rongmai kabui furup ke chung and chung channel asi kabui furup singna subscribe to biduna channel asibu sogot piu haina ISTV network ki president Laitan Them Tombi na haikre kurumjari ISTV ki pawmiyeng tabirba sing taramna oksari hoji fabagi maru eba paw sandok na pizari Manipur Dairy Brand ki makada sangom amasung sangom gi pothok puthokduna state asigi dairy sector de hiana sakun naba thaba paikale haina National Dairy Development Board ki chairman Dr. Mine Sahana classic grande da pangtopa pamusing unabada haikre Mahana makata kibada Manipur ge governor Ajay Kumar Balana NDDB na manage toriba Manipur Milk Producers Cooperative Union Limited na puthokpa Manipur Dairy haiba brand asi launch tokibane Governor na kaksing dasu 2KL bulk mill selling center amasu hangdokre masina khungangi mafam singdagi puthorapa sangom hena loksilaga thambada mateng oiragani White Revolution 2.0 gi makada automated milk collection unit MQ amasung digital banking facilities lagadaba all women dairy cooperative societies manga sembagi ayaba leire haiki Dr. Mine Sahana makha taraduna revitalizing promising producers own institution scheme gi makada NDDB na Union da loan onya lupa crore ahum gi gran yawbasu piragane masina farmers singi liability pithopuga loina milk plant ki machinery phagat hanbada sijanagani Imphal West district su anoba dairy plant ama union asigi hangdoknaba pandam thamle brand name Manipur Dairy gi makada consumer singi amasung dairy farmers singi hena yaifanaba amasung sakhotnaba thabak sing paikhatli haiki I would like to thank the government of Manipur, especially the Secretary of Animal Husbandry and Veterinary, Sri Michael, who has been a great support to us right from our discussions, actually conceptualization, whether NDDB can take over Manipur Milk Union. Till today, he has been a constant support to us. He has guided us in terms of what is required here and how we can, get the success. So I would also like to thank him and also entire team and all the senior officials of the government of Manipur for extending the support to NDDB for being able to do certain activities and start certain new initiatives without many issues. And as I told, NDDB will remain committed for the state of Manipur and the people of Manipur. Manipur government ke Department of Veterinary and Animal Husbandry ke Secretary Michael Aswamna state government na lawkiba decision ge matung inna National Dairy Development Board ka January da MOU sign tawna ke April thadagi makoina Manipur Milk Cooperative Union ge management amasung administration makoina manage toba hokibane miyamna samam nabu oina leiriba union asi NDDB na lawsin kiba oina ubigano union NDDB na lawsin balaite NDDB asi dairy sector da khwaidagi wangba national importance amani makoina sector asida employment generation amasung economic benefit pinabagi lam asida mateng panggadabani union na sahi tara manga hena lerakpada professionalism yaroktaba loss chalakpana maram oraga union asigi management da NDDB puraklaga makoige technology amadi management farmers singna kanghauna ba tamhauraga makoige scheme gi kana basu lauduna farmers singna profit laina union asi chalaijaba ngamnaba lakhotba khongthang amani haike adagi lassi launch tawreba घी जो पुथोरानी खलेरगा अदु माइन तौनसी मैम से पुंजन बजिगी कमाइना सक्सेसफुली रन तौने हैबदो मोइदगी तमहोगदबने अन आई की अपील दी अखोइगे डायरी सेक्टर दा लाइबा फार्मर्स इन यूनियन जॉइन तौबियो अनोबो यूनियन अमा ओएनसी अनोबो वाखलो नमदा डायरी सेक्टर दा मणिपुर दा लाइरिबो पोटेंशियल से फुल्ली एनडीडीबी लाखोसिदगी कानाबो लौरगा सखोनबो होनजी Wangway Assembly Constituency gi manung sanmada leiba Wangway Khaidem amadi lai fraprom ani gi tainaba Venus Ibobi Poultry Farm mapada Imphal Turel gi torban gi nongsup thangba sarukta fit yangkhairom kai khiba mafam da Wangway kendra gi MLA Khuraizam Loken masamak yauna thingbagi thabak kanna chathari
ngarangdagi hauraga department ki staff sing amadi lekai ki mioi sing yauna ahing tumdana kanna thingnaba honari hiramasi ki matangda MLA na wafam khara thamlakli dagi khoi au kanna kai kom ji au kanna mayam sangdana khona minadana department ni chingna using aduga lekai khungi leiriba expert sing ji loina na ai tari hospo le to khona khona adam mana yam progress leire khoi se aduga ai ya sadadi adu khoi ki kairang bai tare sidi thungjalle aduga hojik si singsi thungbagi asal ay adu da hojik si numidang wayam bogi manung da khoi ona biriba ai thungbiri chingna using na numidang wayam bogi manung da khoi singsi khara ma khai tilak khona ni ola khoi campaign oi lebak si pulap pulli khoi na hajen ba ngasi mo ngel taru hayang ni fulli loi na ko asai Mayang Imphal Assembly Constituency ke MLA Kongkham Robindro Su Imphal Turel Kaiba Mafam Asida Laktuna Haktheng Ana Yengsin Kre MLA ge Makedi ke Su Miyam da Chekchil Hogodaba Amade Tahuningba Thabak Sing Phongdorakli riba jati je mut kitore ma to kitore na koi punje na khai mo tamsida natural calamity na ko ko pa sum ba wa ba taram ma tamsida koina tasana ba hautra gadi lan lai ma to ri koi punje hai ri si upun ngam je sum ba ke ke to ri me am sida karja sinda pin to jininge me am na seba o mateng to na si koi amar ga maga aduna apil to jining madi manipur government pr le riba government sida aduga department sida mang thiba le riba no aduga yum madi nga ge farm kya le riba ko riba mang thu me am se department thu na ying bi daga ma ko ge compensation pi ya ba pi bi daga kai na kai bhagata ge na aduga hujikna sing chawra matung dang lambi gi bibam kamai torok tum haibse si jini kware matha sariba aduna yaraga department changeng jengera ga sing he chaw bebaga kari kari to ya ma ga changeng minara ga phoi ma thana minase Amaramda ising isaw asigi hojik oiriba phibam amadi miyamda kayamuk wahan bage haibigi matangda ISTV News ke mayai lambi correspondent Premsana Phildagi pirakpa paudam ngarang September gi tang 13 ingkumja lising ni sumna kunbanga aiba numit asigi nongramda gi pung mari makhai taba matamda impan toren gi torban haibadi wangoi khaide mamadi wangoi lekhafam ani gi tainaba poultry farm amagi mapada food chama muk hana kaiba horokudi hojikti food chani gi mathakta kaire aduna maram moraga haiba ising asi maroina mutum phibau kyam la sangkrong pobitek idam sipai phibau na chingba mathang phawra la aga hoise mayang phalgi haiba khongoi shoki mathakta isingje khugi mathakta chele aduna maram moraga haiba ising asi mayai lambi gi oina mayang phandaina binoi rom phawa haiba lambi si phawngdre hiram sigi matangda loi tongan tongan bangami kha unabagi pawdama muktaminasi am thajada mong dising ni sawrokpa aduga khoigi yamna nomagi lawu singuraga hingba meng phagi jaga oibnina yam laibak thiba photo haib tare nga sak ayamna phadok pan ngodaba yam chauna kairak thiba oibna ai sagi su lokpam jaga sida lok sangam mani lejei ai su nga sak adana pathok chen gre amadi na yeta leibili balangi ba myam se ayamna nga phawdre mamanggi dumaina yam kitang laga to kadrana andakti ekta kunmari manga wangna khoigi isingji soroki leimai degi henkala paitar aduna longmi singgi yam laibak thiba adugulaba kudong chadaba mayonare masi manipur lengaki governor la lengak panba matam oibnina governor da long suba khoigi lejeriba longmi singgi yenga chobo tembang ma pibinaba ajamoina apil tawjai aje saurangna adudi haiba ngamre ispondagi semkalaga akogi sahi nalaga haitare sahi ani gumba phada basu leiri aji ispondai mathang tawraga aduna chap chabadi simagni di haibadi ngamre masidagi kakpa income na isa isu manung kagi maintenance tongena leiram baje sumaina mamyam na to alum famdi la pha isada lojabanga khoi nga jingdo kari phawi thamoida ahamada nungaite adugo mayamgi aidi ai khaktagi nate ko mayam punamaki tawrokpanina ahamada di ai ngarang ayuk fakti hapha khanjalaga thamame ado hapha namgai gare na hapha namgai gi daidi upai leitre mayamgi adum phaba langnare in thajale ado upai leitabadagi pharo hairaga adumaina makhata na dum phahalisin sai lenga kai masi matung tabada masi tawktana ba section thorang adi Torian Kungban gi sabjaba khatang sarkari mari dagi yengchalani isagi pathogi ai khaktagi natrabanina madudo aiso penthok patamaga leire haibata wakandadi nungai traga so ai khandagi natte haibagi adumaina khantuoga adumaina leire hojik uriba sakta masi
khongoi soroki maning amadi mamangda leiba lau pari lising amagi mathakta leiba lau pari singda farmer singi nga thadaba du hojik loina paraga chalaga koi tonga ma manipuri mafamdagi lakpa miyo singna in masing khangdan ingjit tharaga da koi hojik nga ji phanari aduna ngami singi da makte oidadi hojise makokta makot hamnaba haibadu tare maramdi masa gi oina chahi amagi thamjaba nga adu loina patho chakhrabnina ngami singna phongdokpa matungina madu langak na miyeng changhaningi haibo wafam thamai aduna hojing maki oina wangoi amadi lephafamda kairiba thingena si hojing maki di oina thing ba ngamdri thingnaba yamna kana honari adubo hojik hairiba ising asina maram oiraga hairiba jaga asida ising chawkhatpagi changji pungkudingi asum henkalai aduna hairiba jaga asi pung kaya da matau karama thinga na haibadu koi makha taba amuk lenga na hojik yam kana thingna bi honari aduba karam kana thinga ke haibadu matang dudi yingmina khiba tari ISTV da sandokliba rongmai kabui furup ke chung and chungs channel asi kabui furup singna subscribe to biduna channel asibu sagot piyo haina ISTV network ki president laitan them tombina ngasi chung and chungs na sinduna radio nonginda rongmai kabui gi program sandokpagi chahi ari pharakpagi thoramda haikre demdailung new second leiba chung and chungs enterprises office da pangthokeba thoram aduda radio nongen gi director y ibungo choba chung and chungs enterprises ki president kadung sung lamli kamai amadi radio nongen gi manager isprio zitna thoram pusing oike ISTV ge president tombina makhata na ISTV da sandokleba romai kabui furup ki channel chung and chungs asi subnage viewer samri home forum tamak oire tampaki lamda leba tongan tongan kabui furup singna channel asibu matam sang namyam ge thogol tahunsi haidabadi subscribe to view ISTV gi oina OTT platform ki khudong saba piba hawbaga loinana Delhi Kolkata amadi Guwahati gi Manipur babanda ISTV yengbai khudong saba phangan khre malem ge mafam amada hektamak OTT gi khuthangda ISTV yengba phanglagani kabui furumna namna taba Tamelong district ta ISTV gi OTT platform lehenaba honabada kabui furup ki isili naw singna mateng pangbiu haike Samthong merangthong Mahabali ya phadana dei kunji alata adu yeng mi sang si yam nem no kitang haidok ra so so bung leiri wangoi leiri chi yam akhoi ISV no na bi yobu jaga ngata ne adu yeng mi sang yam nem ne si aina chung gi member sing dei na kan hegat no bagi dam ta thang kabui abai sinau ji nak dei bunga ta ne adu support tab du ko ai no mu jaga program no puto ko puto no bisai sam sang ya ba sa program puto no puto da hojiki akhoi ISTV OTT platform le any jaga di yamar Delhi madu bhavan le re pai se dobre OTT le pal mu bhavan ni sabri yema phangani kalta ga pale Guwahati loi madu hojiki loi de bani adu idagi ma pa su loi mu phangabri hojiki tamino hojiki mai phaduli yamba ya ya khoi degi OTT idur box si pala ga adu tabo magi internet ki signal di daga internet pai pai pang di ya direct sam du pai pai signal sa ya ya sida chung ya bisna ina tamai nom da sige organize to bi ya adum ya ba phang ne thoramadu saruk yakhiba radio nongen ge director y ibungo chobana rongmai kabui furup ki chung and chungs program listener masing nomonomagi hengalakle adubu program sing puthokku matamda target audience ke phibam gi matung ina puthokse program sing puthokku matamda maduna miyam da wakhal lok sing piba ngamba ohenduna afaba ahongbu khunai ama purakpada mateng oigani haike sida yawi makoi chingna lebe chimishing ambadi tami punna makoi punna watana da tuition da karma magi da kalum da kari development lokapia ama go meda yengsin bida area na kamai yengsin laji hamna sing akoi grievances mayam si akoi na ukalaga masi achoba force amaga loina na akoi development magi da akoi na purana bo hona si 1891 Anglo Manipuri War colonial British forces singe kutagi mare paki damak ning tamba ngakna bagi damak thawaina pon thapi khrab aikoigi ipa ipu athobo singe maphamda Justice Committee on Anglo Manipuri War 1891 na haitha lai thabagi thoram khongjomda leba tengol lampak ta pangthokre ngasigi thoram ajuda Justice Committee gi Vice Chairman KSS Somarendro Convener W Kamesor BJP Manipur Pradesh ki President A Sarda laikhidraba athobo singe trust ki member kya ju saruk yakhe thoram ajuda Justice
Committee on Anglo-Manipuri War 1891 के चेयरमैन जोय चंद्र कोंथौ जमना इपा इपुना वाना सागलंबा इमालेपा कायहंदनबा थंबा हाइबसी मसा मसु ओइबा अखोइगे इथौदांगने अखोइना अखोइगे लेपाक कन्नबगी दमकता अमत्ता ngairba खुलाइदि अखोइ सिबकी दबताई तुंगी मिरोलगी दमकता येंगलगा हौजिककी मिरोलना ई ताब कीबा यादे नत्रबदी अखोइगे लेपाक सोजना मांखरनी जस्टिस कमिटीना इपा इपु सिंबु अवांगबा थाकते काई खुमनै एंग्लो मणिपुरी वार गे मफम सिंग संगबा सागली 1891 दा एंग्लो मणिपुरी वार दा सरुक याखिबा अमदी थवाइना पोंथा पीखरबा अथौबा सिंग जस्टिस कमिटीना खोमजिन तासिलबा कया असे ngasiगे हौलकलिबा मिरोलना खंगौननबा मणिपुरदा लेबा स्कूल कॉलेज सिंगदा चत्तुना खंगलगनी मसिना हौलकलिबा महिरो सिंगदा हेना लेपाक नुसिबगी वाखलोल सेलकनी फॉरेनर सिंगना इंडिया ना सु साइन तौनरगा मणिपुरगी लेमाइदा थमजिलगा मणिपुरगी मियाम असिबु अवाबा ताहल्ली हाइखी कोई पीपल से इंडिया की अदुगुलबा सिटीजनी इंडिया नी हाइना खल्लगदी कैदोबी पोक्सी वार मणिपुर सथर बिबिनो कैदोबी की सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन फॉरेनर का सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन सु तौनरगा अखोई लेबांग मियाम द कांगखों कैदोबी चाहेलिनो मिहात बिपुन कैदोबी चथरिबनो मिसी मिना कैदोबी चथरिबनो इंडिया ना अखोई ngasi फाउंगदा ngasi सुन मरम ओइरगा अदुगुलबा थबक थोरमसिना मरम ओइरगा मणिपुर ngasi कांगखों चाइरे मरम अदुना अखोई इरमदम स्टेट लेबा इरेसा खुदिमंगना अखोई अमतो ओइना पुनसिलगा येंगनबसिंगना कनानो हाइबदो अखोई पुन्ना खनरगा माइथिबो पीबो मतम यौरे अखोई अमतो ओइना पुनसिलगा येंगनबसिंगो माइथिबो पीजेना ngasi मियामदा थमजकी Thongambi Women Multipurpose Cooperative Society Limited Laifam Kuno Mayai Lekai Hangang City Block ki ahumlak suba sahi ge mifam Maibakul Community Hall da pangthokre ngasi gi thoram aduda Imphal East ki Deputy Commissioner Dr. Nebidita Laren Lakpam su saruk yakhe thoram basega mali lena Thongambi Women Multipurpose Cooperative Society Limited ki President na Society Limited asina Manipur State Rural Livelihood Mission gi makhada paikhaliba thabak thoram sing asina Society asigi makhada leriba BLF singda kari kana ba fanghali करम्बा थबक पाइखट खरे अमदे पाइखट कनी हाइबगी मतंगदा खनखरे मसिदा हेंगांग सिटी ब्लॉक की मखादा लेबा BLF कुनगे मिहु सिंगना सरुक याखे कोने तौदोरिबा थबक सिंगसिदा अखोइगी जीबी मीटिंग असिना याबिरबरा याबिद्रिबरा अयाबदो खै लौजगदोइनी अदगी मथंगदा अखोइना ओबी सिंग सही अहुम फरकलबा MC सिंग अदगी रोटेशन की मतंगदसु अखोइ तौजगनी अखोइगी मथंगी सही सिदा जेक्ता कायदना अखोइ थंगम सेलेब से चावखनबगैदमगदा होननबगी अदुगम तांजा दुनिना अइना मयाम हाइजरी अफब चाखोरप नुंगाई याइफब इमुंग अमा ओहेनबगी दमकता इमुंगदा लैदिबा नुपीसिंग अमदि अंगांगसिंग सामौ फना लैहनबा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना स्वास्थ्य नारी शासक परिवार अभियान हौदोखरबा मतुंगदा कक्सिंग डिस्ट्रिक्टसु डिस्ट्रिक्ट असिगे चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर थाउदेम राजेना कैरक कांगजेबुंगदा लैबा आयुष्मान आरोग्य मंत्रीदा स्वास्थ्य नारी शासक परिवार अभियान ngasiदगी हौदोखरे थौरम अजुदा कैरक ग्राम पंचायत की चेयरपर्सन एलांबम शांति लैमा चीफ मेडिकल ऑफिसर कक्सिंग डॉक्टर थाउदेम राजेन DIO इंचार्ज कक्सिंग डॉक्टर KSS सुमति DTO कक्सिंग डॉक्टर N संजोय DNO कक्सिंग डॉक्टर T जुलोन अमदी DPMO पुष्पाना अथोई मिथुलन सिंह ओइखे थौरम अदुदा ENT आई ब्लड प्रेशर ब्लड शुगर डेंटल चेकअप ओरल ब्रेस्ट एंड सर्विकल कैंसर स्क्रीनिंग प्रेग्नेंट वुमेन सिंगे एंटीनेंटल चेकअप इम्यूनाइजेशन सर्विस एनीमिया असेसमेंट ट्यूबरकुलोसिस टेस्टिंग सिकल सेल एनीमिया स्क्रीनिंग न सिंबसिंग लायंबगी खुदोंग साबा फंगनखे ngasiदगी हौदुना मथंग थागी अनि फाव पांगथोकदबा थौरम मसुदा डिस्ट्रिक्ट असिगे CIC PIC UPSC PISS सिंगदा लेप्तना पांगथोकनबा होनरी थौरम अदुदा फूड सेफ्टी ऑफिसर कक्सिंग नलुसिंगबा फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट टीम अमना मखोइगी स्टॉल अमा हांगदुना लायंगबा लाक्लिबा नुपी सिंगदा हक्सांगदा मसी ओइबा पोलम सिंग सानबगी मतंगदसु अवेयरनेस पीखे अखोइना तौरिबा फैसिलिटी दा पीबा फैसिलिटी मैम दि लोनबा सिगी मथकता तो वातनी थाना कोई जिसी आयुष्मान आरोग्य मंदिर फंगिसी थान ममागी मोंगा फैसिलिटी करदन पीबना तब्जिती comprehensive primary health care aina adum niye magi dakar leba है कोपदा के नसियो बोगद संगबा अदि मुंड लेबल लाइना मैम से लोन किया कियारा मदु पीरे बनी अदुगी मथकता सिगी सिना मुं तमाना कदगी ओइबा अदगी स्पेशल वन मेला के मुं तोरगा आना सबसेंस द फंगबा सिंसी अपना स्पेशलिस्ट कोरागा खुंजा मैम तोरगा खुंजा सिंसी फंगबा सिंबा प्रोग्राम
Handak Nomonini ki mamangda Thobal Turel ki imai khangen hengalakpadegi ising isagi awawa chaitheng phanglaba hojikna hauka maning lekai gi upper primary school da hangliba relief camp cha changjapam lawduna leiba singidamak SP Thobal Sebanan survey gi miyang makha the district police Thobal na sana thakna problem kaya yauna sel gi mateng United Sports and Development Association Thobal hauka mamang lekai gi volunteer singda khusna kre isagi awa mayong nariba miyam gi damakta mateng piramba asigi damakta district police Thobal amade Thobal police station gi tembo USDA gi makede gi apian ba poktuna thagat pa phongdorakle Thasigi tangta treke ayupung mari rom tabada Rims Hospital da Nambol awang lekai dege Laipram Ningol Goti Mayum Ongbi Rani Bala Sahi Kuntraga Taruk Mapureba Robin Chandrana Angang Unabada Laikidraba Asi Dr. Singna Thoksadaba Amadi Jackson Dabadegi Laikidabani Haina Nambol Apunba Nupi Lupke Joint Secretary Wahengbam Sunina Phongdokre Wafam Sing Ase Development and Protection United Volunteer Organization Nambolgi Office da Pangchoba Paugi Mifam Amada Sunina Phongdokibane Sunina Makatana Haikibada Laikidrabi Ranibala Sahi Mari Suraba Masanupa Amalaire Handak Pogliba Asina Nupi Masane Manipurgi Asoba Ana Layangpam Oriba Rims Hospital Asi Ana Basingi Mongpam Ontokadore Ta Karagi Mamang Dasu Kutekpagi Layang Bada Nupa Ama Laikidabagi Asoba Watok Amasu Lairibani Loinana Rimsta Puriba Dr. Singh Lanai Hospital Singh da practice Togduna Laiba Asina Maram Oraga Masana Puriba Layang Liba Anaba Singh da Puning Sangdre Misi Asigi Matang the independent body Amana inquiry Tauhanba Amadi Misi Asida Senariba Dr. Tabaktagi Loktokpa Haina Taksiliba Asi Numit Humni Fabugi Manungda Tabakta Ontorak Trabadi Makal Makakayagi Kongjang Sangsinaba Sem Sare Hainasu Sunina Makata na Fongdoki Masa yauna lemna kiba wafam sing habati inquiry committee ama semduna bisi asigi matangda langlalangjin puthona ba amasung asigi akupa asengba khangna nabagi damakta sem kiba inquiry committee adu thamoi sengna praja mayam khangna thabak tawbirau karigumba masigi committee asina praja gi mafamda white paper amaga konana thabak tawbiraktaba taragadi praja singna tuminna leithoktabaga loinana rani balagi masa sibu hakhengna na layeng pathap chathaba amasung mahapu delivery tawba operation Bada Jenaba Maraleba Kudingmak Matikaba Miam Kangna Dandi PBU Haina Ikoina Haijeri Ngarang Rimsta Angang Unaraba Matung Laikidrabi Goti Mayum Ombi Rani Bala Mapureba Achau Sarama Wangkai Durga Puja Lampak Yumlemam Lekai Ase Dr. Singna Section Dabadegi Laikidabine Janariba Dr. Singh Matik Sabat Charak Piu Haiduna Wangkai Durga Puja Lampak da Wakami Pam Pamkre Young Voluntary Organization YBO Amadi Wangkai Durga Puja Lampak Women's Welfare Organization Mera Pabi Ani Pulaga Pangtoba Wakami Pam Aduda Saruk Yakibi Goti Mayum Even Nungsina Rimsta Ladiba Dr. Singh Asina Private Hospital da Tabak Togduna Lera Rimsta Pukalakpa Anabasing Asina Dr. Tamlibasing na Yenglaga Laire Asigumba Kaya Asuna Maram Oraga Laikidrabi Rani Balana Howudigi Laying Lapa Dr. Ramesor Anaba Pukalakpa Numit Ningtau Kabadigi Lakide Matam Sana Mahagna Yengchilam Labadi Rani Bala Asi Kalamba Yabani Asigumba Dr. Singh Asimatic Sabacharak Pinanaba Marilenaba Singh da Wakatuna Taksingane Sel Piraga Yasinaba Tauroi Rani Bala Kakta Natana Matungda Asiguma Taudo Singh Toktanaba Japtana Tenagani Haike Basi nupani nupini haibada adugi angang sigi mapa odori basi su haide laidiba family mi da sumoi haidokte angangi masase condition suole yadre haiga atop hospital amada angang si ICU room da thamnabagi damakta pubane haidiba ngasagi Dr. Rameswar ma masamangna tasengna man hatpani mi hatse karigino da man matam chana yengchandaba akoigi ngasagi tammiba Dr. Singh haifatriba haibabu hairo intranin pubo hairo kwa sikatamak thadoga aruba series da Akanwede Mama Sana Masagi Pau Pirakte Pau Matam Chana Piram Magadi Makalam Bayabani Hai Dr. Ratana Mohai Akoi Matam Chana Pi Mana Kan Oidabin Hai Sumana Awai Akum Tauri Basia Sisana Kogi Dr. Rameswar Magi Kogi Kanose Dr. Rama Oiba Oibagi Magi license Anba Mari Laina Banga Sagi Mayamse Putura Aga Loenamak license Anba Sini Aduga Ngasagi Kanagumba Amata Haibatare Sanu Chana Kumjalaga Namchalaga Sikiba Migi Kanu and Mamaluna Piraga Togo City Akoi Togo Amaramda Laikidrabi Rani Balagi Mapureba Goti Mayum Azau Saramana Mahakinupia Sikan Mayaramba Adumatam Sana Dr. Singa Yang Sindabadegi Laikidabini Masida Seneriba Dr. Nursing Tabak Lok Tukriba Faba Mahakinupigi Asiba Haksang Lokiroi Hairi
Alkanda, I know peace, hot for the young doctor sing, nursing, she subsabe excel low the Makai, I know Pigi, Haksang, low the back. Aduga, Moisida Yaw, Senior doctor, Mawanda, how would the Gilobo, Yang, Sara Mesor, she's a Tabaki and a Pura, prominent and a local people. Ado Sigi Posita Langana, low the Makai, I know Pigi, Asiba, Sanjay, low the Banai, and let's Imphal East ki manung sana leiba lamlai asige Manipur ga khwaidagi sawba ani subula ko nama oriba sabon lokol asi law lokpa yaraba matam asida nongka hena subana maram oraga isingi imai ka hena wangkhalapodagi law parilising anirom ising na thamjin khre haina kangu singjin yut naharol club na thadropo cherol amanda phongdolakle charol asna makha tarduna law ising na thamjin kibadagi law lupa karor kaya ge phosing mang taganduna mafam asida law uriba lamu singe mahausa ge punsida sauna akai ba pire mari leinaba singdagi athubada mateng pangbinaba phongdorakle Hauji chathariba lan asida bom nomai sizinaraga hatkiba mi masingdage drug sizinaraga hatkiba mi masingna heli haibase aikhoi kaupam thokde haina kadagi secretary general takel lambam gechandrana ngase konung mamangda leiba lamya ma sanglenda pangchokkiba kadagi taraga mapan suba mapok numit ka mari lenena phongdorakle tharamajuda all manipur women social reformation and development samas nupi samas ki president thoksom ramani kadagi president priyo kumar janims ki ms professor dr ks Kumuksam Lokesor Singba Saruk Yake, Taram Adugi, Saruk Ama Oina, Laikidraba Kadagi, Thomas Nekai Kumnaba Utuna Laikat K, Taramasigamari Lena Gizandrana Makata Kibada, Hautichatari Balan Asi Kukina, Maita de Landarak Oina, Mapalda. Hautichatari Balan Asi Kukina, Maita de Landarak Oina Mapanda, Malhal Lagasu Manung de Drug Kamari, Lenaba Lani, Landam Achida Draki, Asoba Watok, Legasu, Drug Curtain, Kingpin Singda, Amata Pabang Amdriva Sina Takpudi, Teneriba Lan Asi arrival Nati Hibasine, Aquina Lalasida Nomai Amadi, Bomna, Hatkiba Mima Singdage, could take drugs in Naraba, Lamdam Asigin Nahakaya, Hatkiba Asidi Masing Padriba. Asi laibak thibani drugki sauraba wathok maraksida Manipur lengana yu legalize toruba asina yu yampham masing ka hen hengalaktuna hana yu na sogal lamba nupi kunai phawba sogal lakle Manipur lengana yu legalize tobugi khongpham asi handoktrabadi lamdam asi amuka hena soksilakani haina makha ta phongdokhi Anche Horopadigi, Lana Marum or Sigiva, me missing the giddy, drug you the Siba, me missing na, Adukimatic Hale. The Masiako count of the Bagiwani, you the doctor Siba Mamsity, Kanam the concern with the Badong Toba. Lansigi Manung the government, you say legalized the Bagiwa from Putoki Basina, Manipur Yugi problems using Mapam Koyada, Hengale, Mapam Kayada, open or in a bar, Linkalakpa, Pong the Takpaki Changs, Henkalapa, Karbar, Tobuki Changs, Henkalapasina, Maru in you Takpasida, Nupi Fawda, I'm Satin Henkalapam, Masina, Ichalishi Singe, Sajatu Hongba, Mayama Dumlay, Mamangi Sakana Lauramiba, you legalization Tobagi, a single Wari Base, Masako review Toba Madarkai, Hojikse, Governor in Council na Paliba, Hui State ni, Sigi, Sina Uregasu, Natraga, Lakadaba, Popular Government Uregasu, Haiba, you legalization Tobagi, Warip City, Hui review Tobopami. India Lengakna Yellow Mi Kanjana Balam, the Masida Pirakiba, ILP, Manipur Lengana Tokiba Gazette notification Amana. Kangkathang Wahele Haina Federation of Haumigi President Sabamsa Jadumanina Pamising the Pongdokre, Kabolekai de Labor Federation of Haumigi Office the Pamusing of Unabada Jadumanina Makata Kibada, Kumjalising Anitaraga Mapange, December Taragamatwe in Dagi President Ramnath Kovind Nalamdam Asige, Yelomi Kanjanaba Manipur ILPs and Hanbagi Ayaba Pira Krabane, ILPga Mari Lenana Kumjalising and Kungani Twigi September Kungumdoida, Home Department Tokiba Gadget Notification Amada 1961 Yamamang the Gay, Manipur Lerak Labasingbo, Yelomi Haina, Saktak Podigi ILPG, Mingda Mitop Kayalam Damasigi, Yelomi Oina, Laitana, Labor Yabagi Ayaba, Pikre, notification Adu Handoknaba Federation of Haumina, Yamakan, Honori, Madam di Lamdam Asida, Kundariba, Mui Kudimak Lamdam Asigi Yelomi Nati, Hibasi, Lengana, Kangna, Mitop Singi Interest notification Asi Tokibane, Lamdam Amada Ladiba, Mui Ama Yelomini Haina, Lepacy.
Sahina lepkadaba nate lamdam asig yelhomi oideba meitai kaya Bangladesh ta khundariba si meitai asim apam aduge yelhomi ni haina kananasu haina de ngasidagi sahi sawngagi mamangda America da khunda kharaba Europe masasing America yelhomi oina sakhang de lisingani kungani thoida Manipur lengak na kumda lising amachama pun phoma thoigi mamangdage lerakdaba miyosing yelhomi ni haina hairubadagi lamdam asida lerakpa sahi samarom tangairiba kuki singsu yelhomi oina sakhang khibadagi makhoi lam saruk piyu haina kholau laukolakpa ngamlak libane lamdam asida lising champon humphuma thogi mamangdagi khundarakdaba Bihari Bengali Marwari Muslim Nepali Punjabi kukina singmasing asi yelongmini haina sakhangnaba ILP chana hanba oirabadi ILP chana hannaba haukiba ihousing adu karigidamaktano haibadu lengakna khanthabiraga gazette notification adu handokadabani haina mahakna makha takhi lalaba gazette aduga indigenous define tawdraba gazette define tarubsu lana tawraba gazette aduga mapandi haijal ko mitop khurima ko indigenous ni na haira kanda phongi ba gazette lalaba gazette sigi damukta ngasi Manipur government gi ukil kharana masi asumani haidana thauri bulin onan nabagi tawse masidi hangmali masi tawbam thokte maramdi gesina matang matam chana kahudaba taragadi tungam chat phawa lamdam sigi yelomi singi mami sam khigani lamdam sigi yelomi singi kui masak machu thona ngamar thon mangamoy lamdam sigi leiba yelomi sing kange haba taragadi gese se ka ko thautai Manipur ki mafam kharada hojik isaugi awaba mayokna duna masagi mayumda leiba yadaba amade mayumdagi mapan thokpa yadana leiringai matam asida education s department na matau karamna mahirwe khara khaki yenglaga school sing kahal libano haina isaugi awaba mayokna riba Mairwe kaya mama mapa sing na hanglakle hojik school kharada exam pangthokpa yauriba asi school chatpa yadraba mahiro singide tongan school ne exam amu pangthokka doribra amuramda hojik ising thumjinba school singsu yauribane makhata na school hangba natragana hangdabagi matangni education s department ki official singna ka manungda phamlaga warep lobgi mahutta isauna sogalaba mafam singda chatuna munna thijalaba matungda warep lobiyo hairi hojik pawgi malthana atena break amalominasi Diploma in Hospitality Management asi Guaranteed Placement Piba course amani. Hospitality sector asi 22 lakh crore ki market value ori. Aduga employment haibidi thabaki oina 48 million job ki opportunity leigani. JCRE gi hospitality da expert oraba trainer singdagi guidance lobiyu tambiyu. Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Kapidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnau mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Kapidon cup syrup thakpiu Kapidon cup syrup honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari aduna hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu comment senghal lakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule CJ Breast and Thyroid Clinic CJ Hospital na lakliba September gi tang 15 dagina kun fawba free breast and thyroid cancer screening camp pangthok sagadauri mammogram amadi mari leinaba investigation singda 20% concession loinana procedure singda 15% concession gi khudong saba pizari breast amadi thyroid ka mari leinaba sangi nungai tabal leibiragadi khudong saba asi lobi ho CJ Hospital da paw fawbirau Wow! Soccer company gi crown maker real. Chahi yankhai suraba soccer company gi crown maker real. Hauzik market ta phangbiragani. Mahaw yamna leiba pisu yam chawba crown maker real samani. Mayam su mahaw yengbiu crown maker real. Break itungda makha taba pauda
MSPDCL amasung MSPCL ge thabak lobagi process kakpa amasung nauna process tobagi thabak sing High Court of Manipur status quo thamjin kre 2019 na Manipur State Power Distribution Company Limited amasung Manipur State Power Corporation Limited anige Group C amasung Group D ge tongan ba post lawagi pangthokhiba recruitment aduge result haidu hanbiu amasung government tha asida thokiba order amagi matung ina recruitment process kakthatpaga loinana posting aduge nauna recruitment process pangthoknaba khangan khiba kaktat pinaba High Court of Manipur da tharakkiba writ petition amaga mari lenana ngasi High Court of Manipur ge Justice Ahantem Bimol ge court ta chathakkiba hearing amada respondent ki maikedi Advocate General na WP C number 707 of 2025 ka mari lenana counter affidavit court adu da file tawrakhe lenana mari leinaba authorities na samlakhiba devolution set as written examination mapung fana loiraba matung samlakhibra natragana writ petition da raise tawrakhiba isuga mari lenana semnabra haibagi additional affidavit lankhalaknabagi matam pibinaba court aduda hajarakhi hairi nakalamaramda senior counsel signature counter affidavit fill tawnabagi hajarakhiba punama court aduna tara matungna case adugi mathangi hearing ge matam October thagi tangni panda matam lepkhre matam asifaba nakal anina status quo ngakna chanabasu khanghan khre Notice State Singi Manungda Manipuna Ahanba when artificial insemination ge application hayeng de san loiriba lomi singda phangalagane yumthong singda phangalgaduriba khudong saba sunna san loiriba singna matam sana masa kapa yahalagane masi India gi onasu ahum suba state oigadoribani haina veterinary and animal husbandry gi director Dr. RK Khogendra Jenna haikre sanyan thongda leba director asigi office ta official single winna pangthoba pawgi mifam amanda director Dr. RK Khogendra Jenna makha taraduna department asigi secretary Michael Asom gi lamjing makha da NIC ga kusam naraga veterinary department na sanda masa kapagamari leinaba application asi hayengdagi farmers singda kanaba phanganba hauragane application asi beta version oibana department asigi website www.vetemanipur.nic.in da sanglaga download toraga sinagadabane masigi damakta tampaki amasung singe district singda district nodal officer hapkhre haike एप्स चंगा सन से रजिस्टर तौबीरगा सनुगी स्टेटस अदुगी मतुंगिना आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन सी एप्स की थ्रू दा मागी डोर स्टेप ता यौरकनबा अदुगुम्बा साजबे एप्स अमनी मसे फुल्ली डेवलप तौबुदी नत्री अदुना होइगी कैटल ओनर्स सिंगसिना मसी यूज तौबीरगा टाइम टू टाइम मसे हेन फबा वर्सन अमा पुथोंनबा कोनबदा मटेंग पांगबियु अदुगा हिल डिस्ट्रिक्ट यावना कोई डिस्ट्रिक्ट मैम सिंह नोडल ऑफिसर मैम थमजग्रे अनबगी हेक चंग कांदा करिगुंबा खंबिनिंग लेरगसु कोइन पिजरिबा नोडल ऑफिसर सिंह कंटेक्ट तौबीरगा एपसी मपुंग फाना सिजनबियु हाइना अइना मैम मफमदा थमजरी Raising and Accelerating MSME Performance RAMP scheme na Forest Department Government of Manipur ga kusam na duna Kaibul Lamjau National Park ki IV da chatharaki hospitality capacity building program ngarang loisin khibaga loina nangasidagi makhata na amuk numit humi supna chathagadoba September gi tang kun phaba chathagadoba tourist guide capacity building program ama haudokhre chaitra nipan gi mathaki naha sing thabak pinaba pandamda Deputy Conservator of Forest Park amajung Sanctuary Amit Kalarge miyang makada pangchopa program lusinba amadi haudopagi thoram aduda Assistant Conservator of Forest Park and Sanctuary Pravir Ningthauja Range Forest Officer Kaibul Lamjau National Park 1 Sagol Sem Momo amadi Bid Forest Officer Kaibul Lamjau National Park 1 Oinam Iboyaimana thoram mapusing wena saruk yakhe chathariba training program sing asida saruk yakraba miyo singna masa matomta maromdom oinalamdam asige tourist sports sing da thabak pihan bada sauna mateng oragani loinana program asi makhata na Manipur ge mafam kaya da su chathaki gani hairi Saumungdal Leba Birmangol College ki hangduna leiba principal athubada thabiraknamba college asigi mairu singna Directorate of Universities and Higher Education ge director unaduna wakat khre nitaiba chutekta leba Directorate office ta laktuna director unabada saruk yakhiba Birmangol College ta BSc first semester tamliba Fizam Dayanandana Paumi singda college asigi principal happy naba tha ahumge mamangdegi mari lenaba da wakatuna lakpa adu ngasi phawa tasin usinadana leiri principal leitabana maram oraga college ki thabak tharamda akai bakaya lakpa natana
Maharui scholarship form Power sign to Winable Latre, Maramasuna, Makogi Wakat Pumba director da Liduna Atuba the principal Hapira Kadra Haiduna, Asakaya Togduna Lakpa Adugi on a Tainabada, director Namagi, Makaidegi, Honabayaba, Honore, Hozikti Matak Tomosing Yatang, Naikisi, Harakpa, Maharui Singi on a live active in high K. Whom hele Haiduna Koje, director is the Padana Koje, Commando room, Hamulakuni, Hamu Hanagi to mine, a way getting a matore. Matak Tongana Torokam Hai. A Hogi the Hogi, Moy the Haibam Tokuneva. Mona Zoom Mogi Matawa Moy and Moy Matak Town with the Hiraga, Satramaki, Wali, Kolesamaki Wali, Principal Moy Hapam Tokuneva. Director was a man to give a sign and a Pirapanga, Rebecca Santa or Rahaba, Sigi Wakalo, Jim Chile, but I can acquire education. Kolesama the principal, they can know. Kolesuki was a Hosika, whom he left Tolo Pang, when let it come in draw. Was I charter when Gogan coming there, Matok there. Well, it's like the way Black Bear Secret. A way to charter Mamtora, who was the content and principal that Peter was seeking to Misida, a quick Marile, never may under, director of Povida, Biron Colesi, principal half triple when I see him upon the so Hongoy, a quick Sarahan, the content and principal half triple Biron Colesi Charter Kurimana, a when Pom the Langan Lagani, a when Atuba Matamda, director Marile, nothing about Povida, Biron Colesabio. MTI Hapna Sinduna RAMP program Yamakada Ahanba district level workshop on entrepreneurs knowledge program Gitaram Imphal Iski Wena MTI Hub Mandripukida Pangtokre Manipur Technology Innovation Hubna Manipur State Information Technology Society Manipur Gemiyang Makada Pangtokiba Thoram Aduda Department of Information Technology Government of Manipur Secretary TS Kiran Kumar Nasib Guest Wena Sarup Yakibaga Luinana Tongan but entrepreneurs Kiazu Sarup Yaki Thoram Aduga Maridena Dr. Rajiv Kangabamna Asigumba MP program as an MSME Amasung startup Singda resilient, competitive Amasung sustainable or Henduna Manipur Gain district Kudinda Sheltungi Pibam Pagat Hambada Kudong Sabakaya Pigini entrepreneurs in the My Papulam the Lagna Honabada Matau Tabasing Panganaba Manipurgi Atop Atopa district Singda so Taramasi Pangtonaba Pandam Tamli Fongdoki. Incalaba entrepreneurs mayam zidagi case studies ahum moida showcase tawni share tawgani mogi journey sing do kamai tawge haga ngasige participants sing da share tawraga moida ngasagi motivation pon ba aduga follow up oina akoina moijing je ngasigi yauriba enrich knowledge khangaba mayam sing je akhoi state government jo planning department gi makhada jo akhoi startup 2.0 gi makhada financial support piriba atopa grant mayam sing je phangana bana adugi pandam ga loinana akhoi ngasigi training program ji sinjabane Kumbi Municipal Council ki Ward number 2 Kumbi set up Burda Laiba Ibodo Nonga Dalayan Bakang Magi Harau Sanglen Community Hall Amma Nauna Sanaba Yod ki Polam Sing Ithai Dege Social Activist Wangkem Sobana Lai Committee Amade Lamdam Aduki Miyam da Mateng Pikre Taramadu W Sobana Ibodo Nonga Dalayan Bakang Magi Kumon Kumza Kudingi Harau Matoi Tamlakpada Nongjun Nungsa Nungri Nungsit Toropa Matamda Laigi Taugaloi Singna Kudungsa Daba Waba Kaya Mayok Naramba Kaya Degi Kardo Orava Sukok Nanaba Angamba Sing Mateng Pangmani Haiki Nasidi urbanization Maram Odana Akui Umang Singasida Yamna Asoba Epic Amapidi Umang Singasi Umang Lai Singasi Kanba Taragadi Akui Nature da Asoba Dola Mapigani Haina Aina Kali Sitapur Maya Lekai Deliba, Nung da Laren Pakamba, Masigi Hara Wung Sabada, Sangadaba, Roti Serukara, Aina Namdaba Kara, Ishwargima Pamda, Kudol, Tamzaban. Lai Taugal Loop Amadi Lamdam Adugi Miyam na Umang Lai Kandaba Yade Aikoi Metegi Nachana Bibo Sakuna Bohona Daba Yade Habig Wakalol Amadi Kumbi Esigi the Magda Awarapa Kari Lady Bagi Haduna Yang Silakpa Amadi Mateng Panglakpada Tagat Pafongdoke Sai Kudingi Pangtopogum Handak Saigi Onasu Langban Haisoi Tambagi Taram Joint Coordinating Committee 91 Maite Langol na Sinduna Pangtokre Laikidraba Ipaipu Amasung Levaki Damaka Tawai Katkraba Atoba Tobusingi Mafamda Langban Haisoi Tambagi Taram Aduda Joint Coordinating Committee Ge Mio Sing Ima Event Amasung 91 Maite Langol Ge Mio Kiazusarup Yake Taramadu Manung Sana Handaki Manipur Gilan Asida Manipur Kanabagi Damakta Tawai Katkraba Atoba Tobusingi Mafamda Su Sarup Yakeva Sing the minute Anitimin Tuna Ikai Kumnabasu Utke, Taramasiga Mali Lenana Joint Coordinating Committee 91 Maite Langulge, Taupuba Sing Makadige, Langmul Haisoi Tamagi Taramasi, Karidamakta, Pangtok Libano, Haibigi, Matang, the Wafum Kaya Fongdoke. Masa singi na kalappa masusin na kalappa matanduda magi madaw oiriba
नत्रगना मागी पोक्चरिबा मसा ओरिबदा नंगिदमक्ता नसुना तोंबा नंगिदमक्ता नसुना नंगिदमक्ता पोट अमा तमई सि लोक्सलु लाओ हाइबा मतमदा यामना माना मयाम लाइगी लेबाक्ता तिनख्रबा अदु लेरांगना तिनख्रबा सिंग अदुगी मफमदा यामना नुवाइजबा यामना हराउजबा मा मसादा फावबदो अदुमाइन तोबा मतमदुदा अखोई लेहौरिबा होजिक ताइबंसि लेहौरिबा अहिंग बोइना लेहौरिबा सिंगी मफमदा नखोई मखा ताना नुमाय फबा चरा नौदाबा तंगु लेताबा पुंसी मा ओइबो ओयु हाइबना अहलमन सिंगदुगी माइगैदगी पिबिरक्पा बोरदो लौजनबगी अदुगुंबा मतम दो लंगबनगी थासिगी तरागा तरुमी पानबा मदि कुंथ्रानि पानबगी मनुंगदा तौबा थौरम अमखकनी The Firefly Archivist and History Club, DM College of Arts Infal Sinduna Dialogues in Sound and Memory Episode 1 of the Creative Histories Remembering Legends ki Tharam DM College of Arts Infal ki Auditorium Hall the Pangthokre Tharam aju the MLA Dingalung Gangmai Associate Professor Dr. Homen Thangzam amasung DM College of Arts ki History Department ki SOD Samuel Duidangna Mariba Musing oina sarup yakhibaga loinana mahiroi amasung miye kyana sarup yakhe Tharam aju ki manung sana Associate Professor Dr. Homen Thangzamna Matam Kuidaba Ariba Photo Nasing Sing Amasung Tongan Tonga Maning Siningai Oiba Polam Sing Citizinduna documentary Oina Tamnaba Amasumaru Oibasing Asi Kanganaba Pandamda Taramasi Pangtopani Haiki Rocky Akwigi Manipur ki landscape haijaba tare masida rock and roll horko matamda west gi imitate tawani adubu ahanba hokhiba band hargana cannibals then dark crusaders phoenix machine heads kana mayam amalegi makoi singjigi marak sida akwigi yamba momosa laisram mayamna momo laisram haibiriba maje akoina felicitate angamjaba certificate ama pijage tawjaban aduga ani subada akoina ngang oidingai dagi adum GM Hall sida rock putawri na changer ko matam sida musician ama leitre hairadi oza jingam kamai hairi banupa akhoi gi MU manak te gi ne mana ekta mahut silaga khongba ngamba rock khak natana hindustani music ta jo dong khongba ngamba aduga rongmai ama sung kabui gi sing isai mayam ama jo compose to ngamba sumang lila gi isai samba dugumba yamba leigi draba ma jo khoina felicitate tawjage na sinjaba program Manipur Samang Ilagi Masak Naraba Artist Singa Punduna Sim Kiba Samadun Artist Association Gi Nona Putoko Daba China Haibali Lagi Japatangi Taram Bamolakai Hari Kawo Makong the Labor Onam Anargi Yum the Pangtokre Lila Asida Music Director Kipen Choreographer Hiramoti Tongram Lyrics Akendra Tensubam Script Writers Tara San Onam Director Robindro Langtabalni Director Robindro Langtabalni Lila Asi Housing Manipur Gi Tok Deba Irang Asida Miyamna Wari Basi Karadang Potanaba Imung Manungi Oibada Putopalilani Haike. Premier Shoji Laigato Mandre, I call this Mangla Mazata, Premier Shoji Kaya Tauba, Public Nakobiraga, the Equina, the Datumeta, Mapam the Datum, Lila release of the Tauram Sea. Lila Soida, Krai the Kari Wali Koli Abagi, Tato Tassingi Matambudime and Tozageduga. Sometimes I coin a family play, my sometimes Smina Yam Line Putoropa, Corpus Adugana. When a place photo we could on Sabzi, Tammy the Bahitare. I could see Mahora Sinangasi, I Parabakolum Michida Tozare, Aduga, quite Punjanja, but Dingasi, Mangata, Unigi Mamang, the Quite Punjalaga, Dialogue, Tanaba, Aduga, Isai, Surpan, Bakotpa, Sumba, Yamba, Mayam, quite Punjalaga, Tanazare, Aduna, Masino, Manini, Manunda, I call Miam, the Cusina Bagitanza, so I keep Pangane Habit Hazabalizer. Manipur Diary Brand Ki Makada Sango Masung Sangongi Poto Putokun State Asigi Diary Sector da Hena Sakunaba Taba Paikele Haina Nation Diary Development Board Ki Chairman Dr. Minesana Haikre Hajiro Shalak pada Mariwa Pau Amukana Manipur Diary Brand Ki Makada Sangom Masung Sangongi Poto Putokun State Asigi Diary Sector da Hena Sakunaba Taba Paikele Haina Nation Diary Development Board Ki Chairman Dr. Minesana Haikre Ngasi Sumiyam Isaugi Awam Mayok Nari MLA Singyamna Thingmudagi Turil Kaiba Ayamba Mapam Thingbangamle Amasung ISTV the Sanduli Barongway Kabui Furup Ke Sung and Sung Channel Asi Kabui Furup Singna subscribe to Biduna Channel Asibo Sogot Piu Haina ISTV Network Ki President Laitan Tem Tombina Haikre
Hojik Fabi ISTV Sanok Pamatang Aswai Tension Zari, Miyang Tabiri Bayam Punama Pusu Amakana, Kurum Zari.